Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra, wa kana rabbuka qadira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-qail, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'da. Samahatal afadil, para alim, para ulama, para seppo sè kasadhâjâna abdhina amolja'aghi. Nakhussu bidzikri wat ta'zim, ajunan sè molja Kiai Haji Ahsan Jamal, selaku Ketua Majelis Taklim Raudhatul Muta'allimin. Ajunan sè molja Kiai Ahmad Syamsul Arifin. Ajunan sè molja Kiai Badrut Tamam. Ajunan sè molja Kiai Munif. Ajunan sè molja Kiai Husen, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn. Sè ta' bisa abdhina nyebbhut asma agung ajunan tong-persèttonga, namong ta' ngorangè rasa ta'zim, rasa hormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ, alladzi sami'na wa akramna. Sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para pengurus Majelis Taklim Raudhatul Muta'allimin, sadhâjâ tokoh agama, aparatur pemerintah, kepala dhisa Blu'uran, èngghi. Sareng sadhâjâ jajaran perangkat-perangkatèpon sè kasadhâjâna abdhina amolja'aghi, ajunan sè molja Shahibud Da'wah was Surur, keluarga besar Ibu Duba. Lerres, èngghi. Sareng sadhâjâ jajaran keluarga-keluargaèpon sè jhughân abdhina amolja'aghi, kedua mempelai. Ta' onèng bâdâ ka'emma mantanna panèka. Bâdâ è dâlem, èngghi. Sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi sareng sadhâjâ para ajunan, para hadirin, para hadirat, para jamaah Majelis Taklim Raudhatul Muta'allimin sè jhughân abdhina amolja'aghi, tor malar moghâ ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â è ajunna Ghustè Allah. Pertama, ngèrèng bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ngatorraghi pojhi sokkor ka hadirat Allah Rabbul Izzah atas sadhâjâ paparèng limpahan rahmat, nè'mat sè ètèbâ'âghi dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan. È sèyang arè mangkèn, è dâlem kabâdâ'ân jân-ojhân, bhâdhân kaulâ ajunan sareng Ghustè Allah ghi' èparèngè kasempadhân kaangghuy ngajhi. Ghi' èparèngè kasempadhân kaangghuy hadir dâ' ka majlis èlmo. Malar moghâ hadirrâ para ajunan sadhâjâ è ka'dinto kèngènga ghânjhârân sè langkong parjhughâ, bân dhâddhiyâ panebbhussa dhusa-dhusa bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, bân malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan èkèngènga ridha dhâri ridha'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. È dâlem sèttong rangkaian acara, èngghi ka'dinto walimatul ursy antara Pasèra asmana sè èpakabin panèka? Padâ ta' onènga èngghi. Èngghi ngèrèng pon. Du'aaghi malar moghâ mantan sè kaduwâ neng è ka'dinto akaddhâ èpabaroka'a sareng Allah. Amin. Rezekkèna èpabaroka'a sareng Allah. Amin. Omorra èpabaroka'a sareng Allah. Amin. Èlmona èpabaroka'a sareng Allah. Bân sadhâjâ kaodi'na ka'dinto èpabaroka'a sareng Allah. Amin. Allahumma amin. Ngatorraghi pamojhi shalawat bân salam, moghâ-moghâ tettep kaator dâ' ka junjungan baginda kita, Nabi Besar Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ minadh dhulumati ilan nur, dâri pettengnga kaodi'ân nojjhu dâ' katèra'an iman bân Islam, akadhi sè èkarsa abdhina ajunan è kasempatan sèyang arè mangkèn ka'dinto. Para hadirin, para rabu, jamaah pangajiân sè èmoljâ'aghi Allah, abdhina ampon du kalèna samangkèn èyatorè Raudhatul Muta'allimin ka'dinto. Pertama, kemarin èyatorè neng è Dhisa Nongkèsan. Samangkèn ka'dinto neng è Bâllu'uran pas teppa'an kalabân ojhân. Moghâ-moghâ ojhânna ka'dinto dhâddhi ojhân rahmat. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, pernikahan. Mangkèn abahas sakejjhâ' tentang pernikahan. Abdhina èmot dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi ketika Rasulullah ka'dinto makabin pottrèna. Rasulullah makabin Siti Fatimah Az-Zahra sareng raka'èpon Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Rasulullah neng è ka'dinto para rabu apessen. È ka'dinto bâdâ tello' sen-pessenna Kanjeng Nabi è dâlem mas'ala pernikahan. Ponapa? Sè partama, parlo èkaghâli bahwa bâdâna pernikahan ka'dinto adalah kasokan dâri kasokannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è ka'dinto adhâbu, "Alladzi khalaqal khalqa bi qudratihi." Allah kobâsa abâdhi makhlok kalabân kasokanna. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ sè bâdâ è bhumè ka'dinto ècipta kalabân berpasang-pasangan. Bâdâ attas, bâdâ bâbâ, èngghi. Bâdâ bârâ', bâdâ tèmor, bâdâ dâjâ, bâdâ lao', bâdâ sossa, bâdâ senneng. Bâdâ sèyang jhughân bâdâ malem. Saka'dinto jhughân makhlok. Dâri sadhâjâna makhlok, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ècipta'aghi kalabân berpasang-pasangan. Dâri makhlok sè palèng kènè' sampè' makhlok sè rajâ, sè paddhâng akadhi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto para rabu, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala diciptakan kalabân berpasang-pasangan. Manabi hèwan, bâdâ hèwan binè' jhughân bâtina, bâdâ hèwan lakè', saka'dinto manossa bâdâ orèng binè' jhughân bâdâ orèng lakè'. Alhamdulillah. Coma para rabu, è dâlem bâdâna makhlok manossa, sè ka'dimma makhlok manossa neng è ka'dinto sadhâjâ lakonna, amalla sadhâjâ neng è ka'dinto bâdâ cathetthanna, mangka makhlok manossa antara orèng lakè' bân orèng binè' ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èator kaodi'ânna kalabân atoran ponapa? Kalabân atoran hukum-hukum syariat. "Wa mayyazahum bi ahkamihi," dhâbuna Ghustè Allah. Ponapa artèna? Bahwa neng è ka'dinto kahidupanna manossa èhiasi kalabân hukum-hukum syariat. Orèng lakè' bân orèng binè' sè asalla neng è ka'dinto ta' halal bisa dhâddhi halal sabâb ponapa? Sabâb pernikahan. Orèng lakè' bân orèng binè' ta' padâ bân hèwan lakè', hèwan binè'. Manabi hèwan lakè', hèwan binè' pa' karè kèng terro langsung macarapat. Ajâm parkara kèng terro langsung macarapat. Kèng coma makè langsung macarapat, para' ta' lebura makè korbhina èpatèrès. Èngghi napa èngghi? Mangkana panèka bhidhâna manossa sareng hèwan, Pa'. Bhidhâna manossa sareng hèwan, Bu. Manossa bhunten neng è ka'dinto èator. Orèng-orèng sè ollè akabin pasèra, orèng-orèng sè ta' ollè èkabin pasèra, ghenna. ghenna' sadhâjâ ka'dinto èator è dhâlem èlmo syariat. Orèng binè' bân orèng lakè' neng è ka'dinto bisa halal. Kalabân sabâb ponapa? Kalabân sabâb bâdâna hokom pernikahan, akadhiyâ sa'at sèyang arè mangkèn ka'dinto yang dirayakan areng-sareng bhâdhân kaulâ ajunan ka'dinto. Ngèrèng du'aaghi pernikahan ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhiyâ pernikahan sè langgeng abadi hatta yaumal qiyamah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ka'dinto pernikahan adalah sèttong kakobâsaan dhâri kakobâsanaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng-orèng sè endâ' akabin neng è ka'dinto adalah orèng-orèng sè alaksana'aghi dâ' ka sunnah-sunnaèpon Rasul. Kalabân sederhana saos, Rasul adhâbu, "An-nikahu sunnati." Nikah arèya adalah bâgiyân dhâri tang sonnat. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sapa'a bhâi sè ta' lebur dâ' ka tang sunnah, termasuk di antarana pernikahan, maka ajâriyâ bânnè bâgiyân dhâri tang golongan. Na'udzubillah. Mangkana, mon la cokop abinè, dhuli abinè. Mon la sè andi' binè, ambu jâgâ abinè. Ngèdhing, tè? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka nas-manasin ka bâgiyân sè ta' abinè. Apa-napa, karna rèng ta' abinè nèka mèskèn, Pa'. Mèskèn. Mèskèn. Walaupun andi' roma tingkat, walaupun andi' mobil mewah, andi' sepeda motor ghântheng, tegghâl ahektaran, sè anyama sapè berpasang-pasangan, namong orèng panèka ta' abinè, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hokomma pagghun mèskèn." Mèskèn. Miskinun, miskinun, miskinun man lam yatazawwaj. Mèskèn, Pa', mèskèn mon orèng ta' abinè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon binèna matè samandi'na, Pa'. Arè dhuli abinè, Pa'. Abudhâ' remma, wangki panèka. Acarèta èngghi sakejjhâ' èngghi. Lambâ' ghi' masana Kanjeng Nabi, bâdâ sèttong sahabat rajina matè. Rajina sèdhâ. Angghep jhâ' sakènga mangkèn sèdhâ toron dhuhur para rabu. Sèdhâ toron dhuhur. Lastarè ka'dinto sè orèng lakè' ka'dinto ghu ta' entar acabis ka Kanjeng Nabi è sa'at sè binè' panèka ghi' ta' èpandi'i, Pa'. Acabis ka Rasul, "Ya Rasul, cabis pamator. Napa sahabat? Abdhina pabinè'è polè." Bâ ma' èpabinè'ana sahabat, "Karna abdhina tako', ya Rasul, manabi abdhina marèna abhâjângnga asar pas ta' andi' binè, maka ghânjhârânna abdhina ka'dinto èkorangè." Saè ta' saè? Kèng jhâ' ba'-nyoba' mon rèng Blu'uran, Pa'. Rèng Blu'uran pas ngoddhiyâ nyoba' binèna matè toron dhuhur pas sabellunna asar akabin, haram èpèsowèn, Pa'. Èngghi napa èngghi? Pas ngoca' pola kèng jhât èracon binèna èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, panèka orèng akabin panèka lowar biyasa, tarètan. Sadhâjâna panèka ghânjhârân. Sadhâjâna panèka ghânjhârân. Molaè dhâri hal sè palèng kènè', dhâri sambidhân saos, orèng akabin nèka ghânjhârânna rajâ, Pa'. Sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè'," sèttong ghânjhârân. "Lè'," duwâ' ghânjhârân. "Lè'," tello' ghânjhârân. "Lè'," empa' ghânjhârân. Terros napa polè sampè' alè', lè', lè'. Abu ghânjhârân malolo, Pa'. Alhamdulillah. Maka ta' manglo. Mantanna ngètek è lem kamar. Ka'issa' kèng terpa'an ngola ka ghânjhârân. Ghulâ bân sampèyan kodhu pangartè. Marèn marè acara, usa dhuli molè. Arapa? Lè', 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 kellè' marèn ka'dissa'. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, panèka sè partama. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', pessenna Kanjeng Nabi è dhâlem pernikahanna Sayyidina Ali. Èngghi ka'dinto ghunana pernikahan ka'dinto kaangghuy ngaollè ghâturunan. Rasulullah para rabu palèng senneng neng è ka'dinto manabi ommaddhâ bânnya'. Rasulullah neng è ka'dinto palèng senneng manabi ommaddhâ ka'dinto possa'. Maka tadâ' laèn neng è ka'dinto tojjhuwân dhâri bâdâna pernikahan, èngghi ka'dinto kaangghuy ngaollè ghâturunan. Maka ngèrèng neng è ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Al-Qur'an, "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Kadhi ponapa artèna? Bahwa rèng binè' ka'dinto diibaratkan sabâ, rèng binè' ka'dinto adalah sabâna rèng lakè'. Maka dâ' remma ngèrèng, dâtengngè sabâna ka'dinto, bercocok tanamlah, namenna neng è sabâ ka'dinto kalabân bhâghus. "Fa'tu hartsakum anna syi'tum," kalabân kasokanna ajunan. Mangkana ponapa, tarètan, orèng akabin neng è ka'dinto kalabân acampo lakè' bân binè', insyaallah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èparèngè sèttong kabhunga'an. Ponapa? Sè binè' sareng Allah bhâkal èpangandung. Alhamdulillah. Senneng ta' senneng manabi orèng lakè binè pas dhuli ngandung? Senneng, Pak. Nèka bâdâ lakè binè. Ta' langkong ghulâ acarèta panèka bânnè kèng joro, èngghi. Acarèta panèka kèng jhât pon la acara pernikahan. Dhu acarèta napa polè jhâ' panèka pernikahan para rabu. Orèng lakè binè ka'dinto pas marè ngalakonè. Ngalakonè ghânèka, pon. Bhunga. Bhunga. Napa polè pas andhek, pas andhek. Bhunga. Sè bhunga bânnè ghun karo sè binè', sè lakè' noro' bhunga. Rèng towana noro' bhunga, èngghi napa èngghi? Mattowana noro' bhunga, bhâlâ tatangghâna kabbhi noro' bhunga. Adhu, wa' mantan anyar, wa' sè èparloè ri'-bâri'na, wa' la ngandung, èko. Pas ngoca', "Alhamdulillah." Senneng ta' senneng? Senneng. Bhidhâ kalabân orèng ngalakonè sèttong kalakowan jhubâ' sè tadâ' hubungan pernikahan. Naudzubillah, naudzubillah, mangkèn panèka ampon bânnya', Pak, èngghi napa èngghi? È man-ka'dimman ka'dinto samangkèn lakè' bân binè' ampon apolong kalabân sobung ikatan pernikahan, bahkan sampè' melakukan hubungan suami istri, ta' sakonè' para rabu, bahkan samangkèn panèka bânnè ghun è Jakarta hal kadhi ka'dinto terjadi. Sorbhâjâ panèka ampon bânnya' kadhi ka'dinto para rabu. Moghâ-moghâ ta' sampè' adâpa' ka Sampang. Moghâ-moghâ ta' sampè' adâpa' ka Bulu'uran. Amin, Allahumma amin. Begitu marè èkalako pas sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Mas, saya hamil," nèko. Abu enten makè sè binè' sossa. Sossa. Sè lakè' noro' sossa. Pas ca'-oca'anna, "Gugurkan saja, Dek," èkowa. Mattowa. Sè aghâbây rat-malarat pas èsoro gugurraghi. Mangka palèng kalakowan palèng èdhukanè sareng Allah, èngghi ka'dinto agugurraghi bhâji', apa-napa? Karna ka'dinto èpadâ'âghi sareng matè'èn jiwa. Moghâ-moghâ salameddhâ kabbhi. Amin, Allahumma amin. Maka dâ' remma torè pabânnya' ana'na. Niyat mabhunga Rasulullah. Siap bânnya' ana'na, Bu? Mon kè'-lakè'an siap malolo. Karna kè'-lakè'an panèka ghun aberri' nutrisi. Bu'-embu'en panèka tako' ta' siap. Karna orèng bânnya' ana'na panèka saè, Pak, saè. Andi' bârâmpa ana' sè nyaman, Kèyaè? Jhâ' nya'-bânnya', jhâ' nè'-sakonè', 10 cokop. Abbhu, èkowa. Orèng mon andi' ana' 10 nèka saè, Bu. Orèng mon andi' ana' 10 nèka ghâghâ', Bu. Napa polè sampè' lebbi, sampè' saghâmi'? Abbhu. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, sè nomer tello' dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâna pernikahan ka'dinto kaangghuy mempererat hubungan keluarga. Mempererat hubungan sè asalla bânnè bhâlâ dhâddhi la bhâlâ. Cangkolang, sè asalla sè lakè' bân sè binè' tadâ' ikatan pon-popon, sabâb pon abinè, sabâb pon alakè, maka secara otomatis rèng towa padâ rèng towa nyama ponapa? Anyama bhisan. Bhender, èngghi? Anyama bhisan. Sè asalla palèng jhâu, ponapa palèng padâ ta' kennal, jhâu kennengngan, jhâu compo', sabâb abhisan, ka'dinto pas dhâddhi semma'. Sehingga rèng Islam ka'dinto jhân tamba kowat, Pak. Rèng Islam ka'dinto jhân tamba samporna. Apa-napa? Karna hubungan kekerabatan sè asalla jhâu neng è ka'dinto dhâddhi semma'. Alhamdulillah. Maka bhisan padâ bhisan nèka nyaman. Bhisan dhâri ka'dinto, bân bhisan dhâri salajâna. Laèn ghi' la-bhâlâna bhisan, laèn ghi' la-bhâlâna bhisan sèttongnga. Empon, bâdâ pa-ponapa salèng sapot, bhender. Bâdâ pa-ponapa salèng congngo', sèttongnga kaluwarga bhisanna sakè', dâteng dhâri bhisan sèttongnga entar nèngghu, sèttongnga bâdâ kasèdhâ'ân, dâteng entar nèngghu. Empon lebur. Lebur luar biasa. Lha ka'dinto hikmah dhâri bâdâna pernikahan. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, abdhina bân ajunan sadhâjâ. Otamana mantan sè samangkèn ka'dinto, ngèrèng, pabânnya' nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, bân torè du'aaghi areng-bhâreng. Malar moghâ parnikahanna na'-kana' sè pon èpakabin ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhiyâ parnikahan sè èpakowat sareng Allah. Apa-napa ma' mator kowat para rabu. Para rabu, parnikahan ka'dinto Sajâtina panèka èdhâbuwâghi sareng olama padâna bân orèng sè nompa' parao. Èterrossaghina ènggi? Padâna bân orèng sè nompa' parao, Pa'. Dâ' remma nompa' parao, nompa' parao ka'dinto ghun sè lebur ketika ghi' buru ongghâ ka attas parao, Pa'. Ghi' buru ongghâ ka attas parao, ajhâlân paraona senneng seakan-akan. Anapa? Karena bisa melihat dua pemandangan. Satu pemandangan laut, dua pemandangan darat. Dhu, ma' lebur, yâ. Èabâsaghi wabah, èabâsaghi dâri tasè' ma' senneng. Ngabâsaghi tasè', dhu, wa' ma' cè' lebur. Senneng seakan-akan cè' lebur, tapè dântè' dâpa' ka tengnga tasè', cem-macem hal sè èpangghi. Ènggi napa ènggi? Dâpa' ka tengnga tasè', ta' kongang neng è ka'dinto parao ghellâ' tapangghi so ombâ'. Dâpa' ka tengnga tasè', ta' kongang parao ka'dinto tapangghi so angèn. Dâpa' ka tengnga tasè', ta' kongang parao ka'dinto tapangghi kalabân ojhân. Dâpa' ka tengnga tasè', ta' kongang parao ka'dinto tapangghi bân kèlap. Ènggi manabi neng è dârât kadhi mangkèn kadhi ghi' buru ojhân, ghulâ bân ajunan karè ngaop. Nyabâssaghi terop robbhu karè buru. Ko' ghun maso' ghi' buru pas èangka'è terop, kerpak è kowa. Adhu, èca'èpon kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâpa' ka tengnga tasè', tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, cem-macem neng è ka'dinto. Ombâ' rajâ, angèn santa', kèlap salèng pajhendhur. Manabi ta' wat-kowat paraona, bisa-bisa paraona karem. Ènggi napa ènggi? Padâ so hubungan lakè binè, Bu. Padâ so hubungan lakè binè, Pa'. Ènggi ghi' buru akabin saarè du arè, sabulân du bulân, senneng. Cangkolang maghi sè binè akento', can sè lakè abâu durin. Arapa ghi' anyar? Sè lakè' aowai makè lèsanna bâceng, sè binè' ngoca' ro'om, arapa ghi' anyar? Dântè' sataon du taon. Akento' sè din sè lakè' matampa pèyar sampèyan. Wah, ngoca' sè lakè', "Kento' bânnè kowa." Ènggi napa ènggi? Saka'dinto jhughân hubungan parjhâlânan pernikahan para rabu, cem-macem, kadhâng sè mabhâghusâ neng è ka'dinto sakonè', bânnya'an sè marosakka. Kadhâng sè marosakka panèka orèng dâlem, kadhâng sè marosakka orèng-orèng semma', kadhâng sè marosakka panèka orèng-orèng terdekat. Bânnya' para rabu. Maka neng è ka'dinto ngèrèng du'aaghi. Moghâ-moghâ parkabinan ka'dinto dhâddhiyâ parkabinan sè kowat. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, saellana bâdâ neng è tengnga tasè', Manabi sè lakè' ka'dinto supirra nakodana ka'dinto mapan panyeddirra parao, maka insyaallah panèka salamet. Allahumma shalli ala Muhammad. Saka'dinto jhughân hubungan kaluwarga. Manabi sabbhâr. Mangkana kè'-lakè' nèka kodhu sabbhâr. Abdhina bân ajunan, Pa', dhâddhi rèng lakè' kodhu sabbhâr. Kodhu sabbhâr. Apa-napa ma' kodhu sabbhâr? Karna jhât sanèka pon parjhâlânanna kaluwarga, Pa'. Èngghi. Karna saka'ènto, Pa', parjhâlânan kaluwarga ka'ènto manabi èbhârâttaghi polè, ka'ènto padâna bân motor taksi, Pa'. Motor taksi. Dâ'remma motor taksi, L3 wa sè lowar. Bâdâ supirra, bâdâ kernetta. Bâdâ sèra, bâdâ penompangnga. Pon. Kabbhi andi' tugas. Bâdâ kernet. Napa tugassa kernet? Nyarè penompang. Wa' bâsaghi neng sar omben, neng sar rampènang. Omben, omben, omben. Cerèmè kernet. Sapa kernet rè mon rumah tangga? Iyâ bâ'ân jârèya, Bu'. Nè'-binè'. Mangkana jhâ' kobâtèr, bân jhâ' takerjhât mon binèna ajunan cerèmè. Arapa? Kernet. Obu. Persis so kaset rosak. Iyâ, kèng jhâ' ra-sara makè cerèmè, jhâ' ra-sara. Pabâdâ kennengnganna. Ollè cerèmè kernet kor jhâ' sampè' aganggu supir. Mon sampè' aganggu supir, supir makè nyetir ta' konsentrasi, di budina ètambuwâghi. Artèna ponapa? Supirra pasèra? Rèng lakè'. Abdhina ajunan sebagai orèng lakè'. Ollè kernèt cerèmè, asalkan neng è ka'dinto ta' aganggu supir. Saè ta' saè? Ollè rèng binè' ka'dinto cerèmè, asalkan demi kabhâghusân keluarga. Dâ' remma kernèt begitu ajhâlân bân supir, bâdâ rintangan ghi' jâu, "Awas!" èkoca' kernèt. "Kiri, maju, terus, awas, awas." Dhâddhi supir waspada. Padâ bân lakè binè. Ketika sè lakè' tabâlâccar dâ' ka bhârâng ma'siyat, bi' sè binè èpasènga'. Saè ta' saè? Ngoca' sè binè, "Empon, Ka', ma' cora' ta' saè ghulâ, Ka'." Ngoca' sè lakè', "Lè', ko' ma' cora' alakowa, Lè', ya' nyaman, Lè', kalakowan, Lè', bâjârna rajâ, Lè'." Nyambit sè binè, "Ma' ta' nyaman tang feeling, ta' nyaman tang pèkkèran." "Empon, Ka', cora' ta' saè, Ka', cora' ghun nyaman dâ'-adâ'ân, Ka'. Tako' dâ' budina abunto' tèkos, Ka'." Èkowa. Saè ta' saè? Ka'dinto para rabu. Ketika pon kompak supir bân kernèt, makè panompangnga saè. Saè. Sapa panompang? Na' poto. Karna kehidupan ka'dinto lakè bân binè, ka'dinto tadâ' laèn tojjhuna kaangghuy aghâdhuwân na' poto. Mon la supirra bân kernèdhâ atokar, haram makè panompangnga ta' nyaman, Bu. Èngghi napa èngghi? Can kernèdhâ dâ' iyâ, can supirra dâ' iyâ. Ella makè panompangnga, pas ta' ètemmo konco bungkella. Padâ. Na' poto saka'dinto jhughân, manabi rèng seppo lakè'en mapan, rèng seppo binè'en mapan, insyaallah na' potona bhâkal dhâddhi na' poto mapan. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Terro mapan èngghi kaodi'ân èngghi? Terro saèya kaodi'ân èngghi? Èterrossaghina èngghi? Para bapa', para èbhu sè èmoljâ'aghi Allah. Manabi odi' ghulâ bân ajunan terro saèya. Parjhâlânan lakè bân binè terro nyamanna. Parjhâlânan odi' terro sennengnga bân bhunga'a. Palèng bhunten neng è ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi bâdâ tello' kalakowan sè kodhu èkalako. Èterrossaghina. Sèttong tatkala sahabat neng ka'dinto mator dâ' ka Kanjeng Nabi. Nyamana sahabat ka'dinto adalah Uqbah bin Amir. Mator dâ' ka Rasul, "Ya Rasul, man najatu?" "Ya Rasul, kadhi napa carana odi' mon terro saèya? Kadhi napa carana odi' mon terro salameddhâ?" Termasuk parjhâlânan kehidupan rumah tangga, manabi terro kehidupanna neng è ka'dinto berjalan mulus sebagaimana sesuai kalabân harapan bhâdhân kaulâ ajunan. Maka Rasulullah para rabu neng è ka'dinto adhâbu, "Ya Uqbah bin Amir, amsik alaika lisanaka." Pa', Bu', manabi ajunan ka'dinto terro salametta odi'in. Manabi hubungan lakè bân binè ka'dinto terro ta' atokaranna. Manabi hubungan manto bân mattowa terro ta' salènga dhi-seddhiyân. Manabi hubungan bân tatangghâ terro ta' sokerrana, maka sè partama dhâbuna Kanjeng Nabi, "Amsik alaika lisanaka," jâgâ lèsanna. Èpakon jâgâ lèsan, lèsan. Lèsan panèka bahaya, Pa'. Èngghi napa èngghi? Lèsan nèka bahaya, Pa'. Bânnya' gara-gara lèsan orèng lakè binè ka'dinto atokar, èngghi? Bânnya' gara-gara lèsan sataretanan ka'dinto ta' akor, èngghi? Bânnya' gara-gara lèsan manto bân mattowa amosowan, èngghi? Gara-gara lèsan satatangghâ'ân ta' nyapa, èngghi? Sè palèng rowet dhing la manto so mattowa. Arè rowet. Rowet. Ghâruwa mon bâdâ orèng ta' akor so mattowana, berarti ka'issa' kèng pon 11.30. Anapa, Kèyaè? Pa', abdhina bân ajunan kodhu asokkor dâ' ka Ghustè Allah èparèngè mattowa. Apa-napa ma' asokkor? Sabâb mattowa abdhina bân ajunan èberri' ana'an. Èngghi napa èngghi? Sabâb èberri' ana'an, abdhina bân ajunan bi' Allah èpasalamet dâri kalakowan zina. Èpasalamet dâri kalakowan zina. Karna manossa andi' napso. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' andi' napso, bu-ibu sè binè' andi' napso. Mon pas ta' andi' lakè, mon pas ta' andi' binè, èpaburuwâ ka'emma napsona. Ètalpè'aghin ka bungkella labâng. Ma' nyarè potthok. Alhamdulillah, sabâb andi' binè, sabâb andi' lakè, napsona ghulâ bân ajunan ka'dinto bisa lancar. Mangkana jhâ' kamoso mattowana. Jhâ' cerèmè, Kèyaè, la torot. La ko ghighir, Kèyaè, la dinah jhâ' bughuwi, angghep Qur'an rosak. Dâ' remma Qur'an rosak, sabâ' bâbâ nolaè, è sabâ' attas ta' nèng bâca. Jârèya la mon rèng towa, mangkana abâ' kodhu sadar. Mon pagghun nyam-ngaranyam, jhâ' kèdingngaghi, angghep radio rosak. Dâ' remma radio rosak, èkènè'èn jhân nyarèng. Dâremma kèya ètorot, dhing la tadâ' batrina matè kèya. Dâ' iyâ, cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka bân mattowa jhâ' atokaran. Anapa? Karna neng è ka'dinto para rabu, jhut lakar keluarga, hubungan keluarga, coba sè palèng utama neng è ka'dinto adalah hubunganna manto sareng mattowa. Nèka, Pak. Kadhâng bâdâ. Dhing la teppa' ka mattowa. Abu, teppa' ka rèng towana bâ'-abâ'ân, binè kadhâng ngabhurung sabhârâng, pas ngoca' ka sè lakè', "Nèka, Ka', nèka, Ka', ollèna embu'en sampèyan nèka, Ka'," èkowa. Oh. Mon embu'en dhibi' soro kèmana, dhing embu'en lakèna adâ' ta' bisa rbiyaghi. Bâdâ apa tadâ'? Ambuin, Bu'. Mon embu'en dhibi' emmas, "Bu, Ka', embu' anu, Ka', kodhu kèntarè." Mon embu'en sè lakè' pas ngoca', "La dinana, Ka', entar lagghu'," èko. Adhu, ngajhi rè kè'-lakè' teppa' ka kè'-lakè' sè palang. Allahumma sholli ala Muhammad. Jâgâ lèsanna, lèsanna jâgâ. Lèsan nèka bahaya, Pak. Bahaya. Mangkana lèsan ka'dinto ketika ta' èjâgâ, rosak kaodi'ân. Nè'-binè' ka lakèna jhâ' sar-kasar. Sè lakè' ka binèna paalos. Sè lakè' ka binèna neng ka'dinto pamesra, jhâ' ngolok nyamanna. Ngolok napa? Langghânin. Kalabân langghân napa? Langghân sè mesra. Rasulullah ngajhârin mesra, Bu'. Dâ' remma ca'na Rasulullah ketika Rasulullah nyambhât dâ' ka rajina Sayyidatina Aisyah. Rasulullah nyambhât, "Ya Humaira, wahai wanita yang kemerah-merahan pipinya." Jhâ' sakèng ca'na rèng blu'uran, nè'-binè' sè glowing pèpèna ko. Ghulâ bân ajunan ka sè binè', Pa', pamesra. Dâ' remma langghânin, palèng enjâ' adi', palèng enjâ' alè'. Sè binè' langghânin kaka', mon ta' ngologhâ kaka', mas. Mon ta' ngologhâ emmas, sayang. Sè lakè' ghâbâyyaghi kopi, sayang, dâ' iyâ. Bi' sè binè' èngghi, sayang, dâ' iyâ. Jhâ' la towa, kè, ta' polana la towa pamesra. Poko' jhâ' bi-talebbi. Bâdâ kadhâng sè bi-talebbi, sala orèng rèng dhisa pas ngangghuy bhâsana rèng Sorbhâjâ. Apa? Papa mama. Bâdâ kadhâng. Papa, papa. Mama, mama. Rèng dimma? Blu'uran nèko. Ta' lebur, jhâ'. Tanya'aghi, "Papana dâ' emma?" "Entar ngarè'." Ta' patè lebur, èngghi napa èngghi? "Mamana dâ' emma?" "Ra-kora." Wah, ta' lebur. Iyâ, palèng bhunten, engka' ènto kaka' alè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka nè, lèsan panèka jâgâ. Lèsan panèka jâgâ. Orèng mon mapan lèsanna, insyaallah, makè lakona bi' Allah èpamapan. Orèng mon mapan dhâ-dhâbuna, insyaallah makè atèna ka'dinto saè. Apa-napa? Karana dhâbuna olama, "Al-lisanu tarjamatul qulub." Lèsan ka'dinto adalah terjemahna atè. Manabi atèna bhâghus, insyaallah sè kalowar dhâri lèsanna bhâkal bhâghus. Amin. Tapè tabhâligghâ, mon atèna jhubâ', sè kalowar dhâri lèsanna mostè jhubâ'. Bâdâ orèng ngoca', "Enjâ', Lè', engko' ghun colo', Lè', mon atè engko' potè." Kan kadhâng bâdâ orèng ngoca' nganèka, èngghi? Bâdâ kadhâng orèng ngoca', "Engko' ghun colo', Lè', mon atè enjâ' ko', Lè', bersè." Ajunan, Bu', ajunan, Pa', mon tapangghi bân orèng nga' kassa', jhâ' nya'-bânnya' bhânta. La dâ' remma, la pas ngala'aghi torkopan, pas tokopaghi ka colo'na. Arapa? Lècèk rowa, lècèk. Sè kalowar dhâri lèsan panèka kalowar dhâri atè para rabu. Maka neng è ka'dinto jâgâ lèsanna. Jâgâ lèsanna. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè nomer duwâ', ahubungan polè kalabân rumah tangga. Ponapa dhâbuna Rasulullah, "Wal yasa'ka baituka." Napa artèna? Ghulâ bân ajunan torè pas palebur neng-enneng è romana, palebur neng-enneng è ko-bengko, jhâ' lebur man-ka'imman, padhâddhi romana kennengngan ibâdâ, padhâddhi romana sarana kaangghuy ollè ghânjhârân. Ka'dinto romana, ka'dinto lakonè kalakowan sè andi' nilai ghânjhârân. Carana dâ' remma, romana sambi ngajhiyaghi Qur'an. Romana sambi solatdin solat sunnah, lakè bân binè torè berjamaah. Dhâddhi è dhâlem roma ka'dinto ponapa? È dhâlem roma andi' nilai-nilai ghânjhârân. Saè ta' saè? Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi neng è ka'dinto, roma panèka adalah ibaratkan surga. Rasulullah adhâbu, "Baiti jannati," rumahku surgaku. Rasulullah ternyata setelah èteliti para rabu, dhâlemma Rasulullah nèka bânnè rajâ. Dhâlemma Rasulullah nèka kènè'. Insyaallah manabi para jemaah sè pernah dâpa' nyalasè dâ' astana Kanjeng Nabi neng è Madinah, dhâlemma Rasulullah nèka kènè'. Antara okoran 3 kalè 4 meter. Tapè anapa Rasulullah ma' adhâbu, "Baiti jannati"? Ternyata, tarètan, sè èdhâbuwâghi bi' Rasulullah, "Rumahku surgaku," bânnè roma sè rajâ, bânnè roma sè mewah, bânnè roma sè ghenna' dengan fasilitassa. Tapè sè è dhâlem roma ka'dinto, lakè bân binè akor ta' atokaran, lakè bân binè sadhâjâna orèng ahli ibadah, setiap lalakon sè bâdâ è dhâlem roma ka'dinto penno kalabân kalakowan ghânjhârân sè èkaridhâi sareng Ghustè Allah. Nèka, Pa'. Rumahku surgaku, Bu', neng nèka. Sè lakè' ta' toman ghighir ka sè binè', sè binè' ta' toman nyentak ka sè lakè', sè lakè' ajhâlânnaghi lalakon sabagaimana rèng lakè'. Apa lalakon sabagaimana rèng lakè'? Tong, aberri' nafaka, duwâ', aberri' perlindungan ka sè binè' bân ka kaluwargana, tello', ajâgâ dâ' ka kahormatan kaluwarga, lakè', lakè' ongghu. Sè binè' tundhu' ka lakèna, terro oca' ka lakèna, ta' dhâk-mardhik ka lakèna, ta' rèng-sabhârâng ka lakèna, ta' asèket bingkèng sambi dhudhing kacèr ka lakèna. Sè lakè' dâteng lako bi' sè binè' èsadhiyâ'è lap-ellap, tako' sè lakè' ojhâng èpatoju', dâteng sè lakè' dâteng ka èngghi, èdâtengnga sè lakè' èambâ'i sennyoman bân sè binè', "Alhamdulillah, Kakanda sudah datang," èkowa. Pas èpatoju' sè lakè' ka korsè, pas èngella'aghi lap-ellap, tako' ojhâng. Adhu, pas ngoca' sè binè', "Ka', kasokan ponapa? Ètè, kopi, ponapa susu, Ka'?" Pas èkowa. Kèng rèng Blu'uran, insyaallah ta' kèra dâ' iyâ, jâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghi, ngghi. Nè'-binè' kadhi ka'dinto. Sobbhu sè binè' la jâgâ kaadâ', marè ka'dinto sè binè' la ngangghuy kalambhi sè pan-mapan, ngangghuy kalambhi sè om-ro'om, sè lakè' pas èjâgâin, marè ka'dinto sè lakè' ngatèlè sè binè' dengan penuh senyuman, abâ'na pon rapi, pon raddhin, haram makè sè lakè', sengka makè atolèya ka binèna orèng, èkowa. Èngghi napa èngghi, Pa'? Arapa binèna dhibi' la raddhin, to? Maka ka'dinto è dhâlem sèttong roma panèka para rabu manabi penno kalabân kalakowan ghânjhârân, maka neng è ka'dinto orèng ghellâ' bi' Allah bhâkal èpasalamet, bân orèng ghellâ' neng è ka'dinto bhâkal èraksa èjâgâ, insyaallah salamet dhâri kalakowan ma'siyat. Moghâ-moghâ teppa'a ka ghulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Pon. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, panèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', dhâbuna Kanjeng Nabi, mon terro salameddhâ orèng odi' è dhunnya, apa polè lakè bân binè, kahidupanna kaulâ bân ajunan, ponapa? "Wabki ala khati'atika." Ponapa artèna? Ngèrèng, Pa', Bu', ghulâ bân ajunan tangèsè dhusana ka Allah. Papangrasa jhâ' ghulâ bân ajunan ka'dinto orèng sè rajâ ma'siyat, èngghi? Papangrasa jhâ' ghulâ bân ajunan panèka makhlok manossa sè è dhâlem kaodi'na ka'dinto kadhâng ma'siyat ka Allah, kèng ta' èsakarassa. Torè tangèsè dâ' ka Ghustè Allah ketika ghulâ bân ajunan pon malem ngèddhâ'â palèng bhunten kèr-pèkkèr, apa engko' sè èlakonè molaè ghellâ' jâgâ tèdung? Apa engko' sè èlakonè molaè ghellâ' sobbhu? Apa engko' ghellâ' neng tempat lako atokar ca'-ngoca'èn tatangghâ? Apa engko' ghellâ' neng è sabâ niyat aghâjâ' tapè tatangghâ peggel? Apa engko' ghellâ' neng niyat ka tang binè, niyat ngoca'a tang binè pas bi' engko' kennèng èsenthak, sala èsenthak kennèng tampèlèng? Papangrasa abâ' bahwa abâ' panèka rajâ dhusa ka Allah. Dâpa' bâktona solat dhuhur, abâ' ghi' senneng alako, ghâgghâr èlang ta' èlakonè solat dhuhur. Asarra saka'dinto jhughân. Torè ghulâ bân ajunan abâli ka Allah, nangès dâ' ka Allah, papangrasa bahwa abâ' panèka rajâ dhusa. Papangrasa, Pa'. Bu', ghulâ bân ajunan nèka jhâ' rajâ dhusa. Dhu, jhâ' ghun karo arasanan, kè. Dhu, jhâ' ghun karo sanèka la dhusa. Ah, èko. Kan kadhâng bâdâ, kadhâng èngghi. Kadhâng kan bâdâ orèng ngoca', "Dhu, jhâ' ghun dâ' iyâ la dhusa." Bu', Pa', cangkolang. Tadâ' orèng paleddhân dâri tolangnga sapè. Tapè bânnya' orèng paleddhân ghârâ-ghârâ tolangnga cakalan. Tolangnga dhuk-dhuk, èngghi. Tolang sè nè'-kènè' jhughân ta' èkarassa, Pa'. Dhing adhâ'âr paleddhân, artèna dâ' remma. Tadâ' orèng neng è ka'dinto ta' salamet ghârâ-ghârâ ghun ngalakonè kalakowan-kalakowan sè peddhâng. Abdhina bân ajunan manabi pon nyata dhusa rajâ, Pa', ondur, Pa'. Zina, wo, ta' ollè, dhusa rajâ. Ta' ollè, ta' ollè. Tapè dhusa nè'-kènè' èlakonè. Bisa-bisa neng è ka'dinto abâ' paleddhân, bisa-bisa abâ' calaka'. Naudzubillah. Dhusana sè nè'-kènè' ètompo', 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 ètompo'. Salana ètompo' ta' èsaghâressa, empon la ghâmpangnga ghulâ bân ajunan bân kalowar dâri compo' palèman ngèbâ bâlikèr saperghem. Mangkat kalowar dâteng abhâkta saperghem sabâ' è adâ'na langghâr, terros bân arè, bisa-bisa secara tidak terasa bâtona neng è ka'dinto bânnè ghun bânnya', tapè bâtona ka'dinto atompo'. Bisa-bisa langghâr panèka ta' peddhâng. Padâ so ghulâ bân ajunan para bapa', para èbhu. Adâ' remma, ta' apangrasa bahwa abâ' panèka ngalakonè dhusa dâ' ka Allah, ta' apangrasa bahwa abâ' panèka dârâka dâ' ka Ghustè Allah, ghulâ bân ajunan neng è ka'dinto bisa-bisa andi' dhusa sè palèng rajâ. Naudzubillah. Maka jâgâ ngèrèng. Bi-lebbi dhusa ka tatangghâ. Èngghi. Lebbi kenceng nyakè'èn orèng, Pa'. Maka tè-ngatè, pacè' tè-ngatèna, ta' langkong, ta' langkong. Bânnya' orèng ahli ibâdâ paghi' dâpa' ka akhèrat panèka calaka'. Anapa ma' calaka'? Karna andi' dhusa kapadâ manossana èyèntèngngaghi. Padâ sakanca'an majlis nga' panèka jhâ' mola'a, pas sampèyan nyakè'èn atèna, pas sampèyan ta' mènta sapora, lalu kemudian sè èsakè'èn pagghun peggel, maka panjhennengngan ka'dinto bhâkal calaka', walaupun panjhennengngan ahli ibâdâ. Bâdâ orèng paghi' è akhèrat, ahli ibâdâ, solat, ahli sadhâka, ahli sabhârâng kalakowan bhâghus. Tapè begitu dâpa' ka akhèrat, orèng ka'dinto la èhèsab, èbitong, pon mangkaddhâ ka sowarghâ. Begitu mangkaddhâ ka sowarghâ, Pa', Bu', ternyata orèng ka'dinto bâdâ orèng lok-ologhân. Malaèkat. Napa? Èpaka'dimma'a orèng ka'dinto malaèkat. Bâh, mangkaddhâ ka sowarghâ. Adâ' remma kèng malaèkat. Amalla nèka mapan. Adhu, ta' langkong malaèkat. Dân ghulâ ghi' masa odi' pernah èsakè'èn bi' orèng panèka. Matorraghi ka Allah malaèkat. Dân ghulâ neng è ka'dinto mènta'a ghânjhârânna. Mator ka Allah, "Ya Allah, ka'dinto sè bulân, Ghustè. Ampon dâpa' pamangkaddhâ ka sowarghâ, ternyata begitu mangkaddhâ bâdâ rèng lok-ologhân, ca'èpon masa odi' neng dhunnya pernah èsakè'èn, ka'dinto mènta'a ghânjhârânna. Kadhi ponapa, ya Allah, èparèngngaghina?" Iyâ bâgi malaèkat, karna jârèya ha'an orèng sè èkadhâlimèn. Dâteng malaèkat, "Oh, èngghi," ca'èpon Allah, "ta' pa-napa." "Oh, èngghi, malaèkat, dân ghulâ mènta'a ghânjhârân solatta." Ghânjhârân solat la èbâgi. Begitu èpamangkaddhâ polè, dâteng orèng, "Malaèkat, ta' langkong, dân ghulâ lambâ' è dhunnya pernah èsakè'èn, maka dân ghulâ mènta'a ghânjhârânna pasana." Èngghi, ghânjhârân pasana èbâgi. Dâteng polè orèng mènta ghânjhârân, ghânjhârân, sampè' ghânjhârânna tadâ', Bu'. Naudzubillah. Pas dâteng polè sagolongan mator ka malaèkat, "Malaèkat, ghulâ mènta ghânjhârânna bulân, malaèkat." Mator malaèkat, adhâbu malaèkat, "Adhu, ta' langkong, Bu', ta' langkong, Pa'. Nèka ghânjhârânna pon tadâ', èkolak so tatangghâna." Terros kadhi napa malaèkat? Adâ' empèyan ta' mèlo. Èngghi mon pon ta' mèlo malaèkat, dhusana ghulâ èbâghiyâ ka panèka malaèkat. Naudzubillah. Palang ta' palang? Mangkana ngèrèng, abdhina bân ajunan, ha'-ha' adhâmi, padâ manossana, kalakowan sala kalèro, torè pacè' ngastètèna. Apa-napa? Karna dhusa-dhusa kènè' sè ta' èkarassa, ka'dinto bisa macalaka' abâ', calaka'an bânnè neng dhunnya, Pa'. Ta' mon calaka' neng dhunnya abâ' ghi' bisa masalamet, èngghi. Calaka'an paghi' è akhèrat, abdhina bân ajunan ka'dinto sobung orèng sè abhânto, yakni ponapa? Abdhina bân ajunan bisa calaka' salanjhâng-lanjhângnga, naudzubillah. Moghâ-moghâ salamet, kabbhi. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Ka'dinto. Dhâddhi, kasimpulanna, mon terro salameddhâ bâdâ tello'. Napa sè partama? Lèsanna jâgâ. Nomer duwâ', paman-nyaman è dâlem keluarga. Sè nomer tello', torè tangèsè dhusa. Pon, tinggal, ta' osa nya'-bânnya', tinggal dâ'-pandâ', sè penting maso'. Makè lanjhâng mon ta' maso' ghâbây napa? Tinggal tello' saos, karna ka'dinto ampon para' kol 4. Bân jhât lakar kasepakatan neng è ka'dinto ajunan sadhâjâ u-jhâu dâri po'-compo'en, malar moghâ pangarep dâri abdhina, malar moghâ ngèrèng nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, saghubârâ abdhina ajunan dâri majelis ka'dinto, dhusa-dhusana sadhâjâ bi' Allah èsapora. Amin. Malar moghâ abdhina bân ajunan sadhâjâ èparèngana rejekkè sè halal, èparèngana rejekkè sè bânnya', sè ta' kalabân masyakkat bân modorot. Malar moghâ èparèngana na' poto sè soleh bân solehah. Malar moghâ èparèngana kasehatan jasmani rohani. Malar moghâ èparèngana kakowadhân iman bân Islam. Malar moghâ ta' èpamatèya bi' Allah manabi ta' nyambhât kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Manabi bâdâ hal sè lerres ka'dinto murni kalerressan dâri ajunanèpon Allah, bân manabi bâdâ hal sè kalèro ka'dinto murni mangkat dâri kabhudhuwân abdhina. Wal afwu minkum, wallahul musta'an ila sabilir rahman. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم افتح لنا فتوح العارفين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم اجعل هذا العقد عقدا مباركا معصوما، واجعل بينهما ألفة وقرارا دائما، ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصاما. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين سليمان وبلقيس، وألف بينهما كما ألفت بين النبي محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين علي وفاطمة الزهراء، وألف بينهما كما ألفت بين الماء والطين، وارزقهما ذرية طيبة مع السلامة الأبدية. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.